Kış mevsimiyle birlikte bitki çaylarına olan ilgi artıyor. Soğuk algınlığından korunmak isteyenler, şifalı bitkiler için aktarların yolunu tutuyor. Antibiyotikler hastalık tedavisinde önemli olduğu kadar verdiği zararlar da bilinmektedir. Bu yüzden doktorlar mecbur kalmadıkça antibiyotik yazmamaya özen gösteriyor. Ama bizler toplum olarak antibiyotik kullanmayı seviyoruz, zararlarını düşünmeden. Bu videomuzda antibiyotik kullanmanızı engelleyecek besinlerden bahsedelim. Antibiyotiğin verdiği tahribata ilk başta kısaca değinmek istiyoruz. Sürekli kullanan kişilerin neden dikkat etmesi gerektiği daha iyi anlaşılacaktır. Vücuda pek çok faydası bulunan bitki çaylarını tüketirkense dikkatli olmak gerekiyor. Öncelikle yanlış antibiyotik kullanmanın zararlarını sizlere aktarmak istiyoruz. Antibiyotiklerin masum ilaçlar olmadığının ve hatalı kullanıldıklarında yan etkilerinin de olduğunun bilinmesi gerekiyor. Gelişigüzel antibiyotik alımının yol açtığı sorunlar şöyle. Ciddi alerjik reaksiyon oluşturabilir. Bu alerjik reaksiyonlar sadece hafif bir kaşıntı ya da deri döküntüsü şeklinde gelişebildiği gibi ölümle sonuçlanabilecek kadar şiddetli olabilir. Karaciğer fonksiyonlarını bozabilir. Karaciğer fonksiyon testleri adı verilen kan tetikleriyle bu yan etkiler takip edilebilmektedir. Altta yatan karaciğer hastalığı olanlarda karaciğerde metabolize olacak bir antibiyotikten kaçınmak önemli. Böbrek yetmezliği yapabilir. Böbrek üzerinde toksik etkiler oluşturacak organ yetmezliğini tetikleyebilir. Akut böbrek yetmezliğinin en az 1/5'i kullanılan ilaçlar nedeniyle gelişir. Antibiyotik ilişkili ishale yol açabilir. Normalde bağırsak içinde 400'den fazla çeşit bakteri türü bulunmaktadır ve bunlar hastalık oluşturmadıkları gibi fayda sağlıyorlar. Antibiyotik kullanımı bu normal floradaki bakterilerin ölmesine ve böylelikle fırsatçı bakterilerin üremesine ortam hazırlar ve böylelikle ishaller oluşabilir. Hatta dizanteriyi taklit eden kanlı ishal tablosu gelişebilir. Obeziteye neden olabilir. Son yıllarda yapılan araştırmalar gösteriyor ki özellikle bebeklik ve çocukluk dönemlerinde daha sık antibiyotik kullananlarda obezite daha sık görülmektedir. Bağırsak sistemine hasar verebilir. İshal dışında görülebilen sindirim sistemi yan etkileri arasında bulantı, kusma, karın ağrısı gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Evet, şimdi sizlere öksürüğü kesen ve balgamdan kurtaran bitki çaylarını aktaralım. Kış mevsiminde olunmasına rağmen kar olmayışının vücuttaki bakterilerin eksik olmamasına sebep olduğunu unutmayın. Bakterileri yok etmek için bitkisel çaylar önemli. Grip, nezle olan kişiler, bağışıklığı zayıf olan kişilerin aşırı derecede fazla. Bizim bunlar için en çok önerdiğimiz propolis. İkincisi de kış çaylarımız. Bunlar insan sağlığını, bağışıklığını ayakta tutar. Vücut mikrobunu kırar ve özellikle kullandırdığımız çaylar şunlar olmalı: süt ve bal öksürüğe iyi gelir mi? Evet, öncelikle bununla başlayalım. Süt ve bal karışımı özellikle gece öksürüğünü yatıştırmak için popüler bir yöntem. Bal, anti-enflamatuar özelliklere sahip olduğu ve sütün boğazı yatıştırdığı için bu karışım öksürüğe iyi gelir. Zencefil çayı. Zencefil, güçlü anti-enflamatuar özelliklere sahiptir ve mukozayı yatıştırarak öksürüğü azaltır. Ayrıca bağışıklık sistemini destekleyerek enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Kuşburnu çayı öksürüğe iyi gelir mi? C vitamini açısından zengin olan kuşburnu çayı bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu özellikleriyle öksürük gibi soğuk algınlığı semptomlarının azaltılmasında yardımcı olur. Ayva çayı. Ayva çayı öksürük ve boğaz ağrısı için halk arasında kullanılan bir çare olmakla birlikte bu etkileri bilimsel olarak kanıtlanmamıştır, ancak boğazı rahatlatıcı etkisi bulunmaktadır. Ve ıhlamur. Ihlamur çayı özellikle soğuk algınlığı ve grip semptomlarını azaltmak için tercih edilir. Antioksidan ve yatıştırıcı özellikleri nedeniyle öksürüğe iyi gelir. Ada çayı. Ada çayının antiseptik özellikleri öksürük ve boğaz ağrısı gibi enfeksiyon kaynaklı semptomları azaltır. Nane çayı. Nane çayı içerdiği mentolle nefes yollarını açar ve öksürük kesici özelliklere sahiptir.
Soğuk algınlığı ve grip semptomlarının azaltılmasında yardımcı olur. Ekinezya çayı. Ekinezya, bağışıklık sistemini güçlendirici özellikleri bulunmaktadır. Öksürük ve diğer üst solunum yolu enfeksiyonlarının süresini kısaltmaya yardımcı olur. Ballı kekik çayı. Kekik, doğal antibiyotik özellikleriyle tanınır ve balla birleştiğinde öksürüğü azaltıcı bir etkisi vardır. Kekik özellikle bakteriyel enfeksiyonlara karşı etkilidir. Bu çayların her biri öksürük ve soğuk algınlığı belirtilerini azaltmada yardımcı olabilecek farklı yararlar sunar. Ancak öksürük ciddi veya uzun süreli ise mutlaka bir sağlık profesyoneline danışmak önemli. Ve şimdi doğal karışımlar. Karabiber ve bal öksürüğe iyi gelir mi? Evet, karabiber ve bal karışımı öksürüğe iyi gelir. Karabiber, boğazdaki tahrişi azaltmaya yardımcı olan doğal bir antioksidan ve antiinflamatuardır. Balsa doğal bir yumuşatıcı olarak boğazı rahatlatır ve mikroplarla savaşır. Dut pekmezi ve karabiber öksürüğe iyi gelir mi? Dut pekmezi özellikle demir ve vitaminler açısından zengin olduğundan genel sağlığı destekler. Karabiberle birleştiğinde öksürüğü azaltmaya yardımcı olur. Ancak bu karışımın öksürük üzerine direkt etkisi bilimsel olarak kanıtlanmamıştır. Limon, karabiber ve tuz karışımı öksürüğe iyi gelir mi? Bu karışım özellikle boğaz ağrısı ve tahrişte kullanılır. Limonun C vitamini, karabiberin antioksidan özellikleri ve tuzun antiseptik etkisi öksürüğü azaltabilir ve boğazı rahatlatır. Turp ve bal karışımı. Turp ve bal karışımı özellikle balgam söktürücü olarak bilinmekte. Bal doğal bir antiseptik ve yumuşatıcıdır. Turp ise öksürük sırasında solunum yollarını temizlemeye yardımcı olur. Bu karışım özellikle balgamlı öksürük için önerilir. Üzüm pekmezi. Üzüm pekmezi doğal şekerler ve vitaminler içerir. Bu da enerji verir ve bağışıklık sistemini destekler. Ancak öksürüğe doğrudan etkisi açıkça kanıtlanmamış olsa da genel bir rahatlama sağlar. Bu doğal karışımların her biri farklı şekillerde öksürüğün azaltılmasına yardımcı olur. Ancak bu yöntemlerin etkinliği kişiden kişiye değişebilir ve ciddi veya kronik öksürük durumlarında tıbbi müdahale gerekebilir. Ve bitki çayları tüketirken lütfen dikkat. Bitki çaylarının günlük kullanılması gereken miktarı her bitkiye göre değişir. Örneğin 15 gramın üstündeki tüketilen ada çayı çarpıntı, kramp, denge bozukluğuna yol açabilir. Rezene çayının fazla tüketilmesi, konüzyonlara, papatya çayının da fazla tüketilmesi alerjik reaksiyonlara yol açabilir. Bu nedenle bilinçsizce bitki çayları tüketmeyin. Videomuzu burada noktalıyoruz. Videomuzun başkalarına da yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.